Ziza kuvuleleka iihambo zamazwe ngamazwe oqala ngomhla wokuqala ku-Okthobha phantsi kwemiqathango engqingqwa. Abo baza kuhambela kweli kuza kufuneka banikezele ngeziphumo zabo zovavanyo lwentsholongwane ye-corona nolwenziwe phakathi kweentsuku ezimbini. Ngabemi bamazwe athile abaza kuvunyelwa ukuba bangene kweli lizwe, hayi amazwe asemngciphekweni omkhulu. The borders will be opened from the 1st of October for the entire continent. But also, the borders will be opened for countries that are declared low risk. The assessment will be led by Minister of Health, and this will be based on WHO categorization of which countries are high risk in terms of the number of infection. When travelers present prove that they've tested before getting into the flight and that within 72 hours, and they can prove that they've been tested negative, they will not be required to quarantine. So they'll come and enjoy our country. And that's a needed reprieve even for us. Iqumrhu lijongene neenkonzo zophapho i-ACSA ngamafuphi lithi izikhululo zamazwe ngamazwe nequka kuzo i-OR Tambo, iKing Shaka kunye nesaseKapa ziza kuvulwa ngaphantsi kwemiqathango engqingqwa yokhuseleko. UMphathiswa wezothutho uMnumzana Fikile Mbalula kulindeleke ukuba abhengeze eminye imiqathango ngaphantsi kuka-level 1 Ngolwesine. Nanjengoko eli liza kungena kwihlobo, kulindeleke ukuba bathontelana abakhenkethi kungena kweli lizwe.